Кая юлсан каю шӑтасси паллӑ. Ҫавӑнпа та вырӑнти пуҫлӑхсенчен хурав кӗтсе илеймен ҫынсем паянхи ыйтӑва ырана хӑвармаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫынсене йышӑннӑ кун тӳрремӗн ыйту пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулура хускатнӑ ыйтусем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Канаш районӗнчи Шаккӑлта пурӑнакансене 2005-мӗш ҫултанпах пӗр ыйту пӑшӑрхантарать. Вӑта шывӗ урлӑ выртакан кӗпер юрӑхсӑра тухнӑ. Ун тӑрӑх ҫӳреме май килменрен 21 килти 63 ҫыннӑн ҫурт-йӗре тирпейлесе ҫӗнетес ӗмӗт те пӑчланать. Ҫитменнине, ишӗлсе пыракан ҫыран ҫумӗнчи ҫурт хуҫисем малашне кунта пурӑнас ыйту ҫулсеренех ҫивӗчленнине туяҫҫӗ. Халӗ пир пӗчӗк пешеходный переход тунӑ та, ҫавӑнтан каҫкаласа ҫӳреҫҫӗ. Масарсем ҫине, мӗнсем ҫине кайма Юмансар ялӗ пур, питӗ Канаш урлӑ ҫавра кайса ҫавӑн пек кайма тивет. Тавра пулать. Тавра пӗр 60 километра та кайса ларать. Кунта кашни ҫул то 3 метр, то 2 метр. Кӑҫал тата нумай ҫумӑр ҫунӑ пирки кӑҫал тата нумайтарах ҫисе кайнӑ, да? Аха, ҫавӑнта Иванов хуҫалӑхӑн уже пахчи пӗтӗмпех кайнӑ. Пӳрчӗсем патне ҫитет уже, мунчи патне ҫитнӗ. Проект тӑрӑх 7 миллион, чӑнахах та, пире федеральный бюджетран пӑртак укҫа памалла тоже, республика бюджетӗнче укҫа хурсассӑн, кӑҫал торги, халех ӗнтӗ бюджет укҫи, пирӗн торги тумалла. Вӑл пулма пултарать 2018-мӗш ҫулӗнче, кӗркунне ҫитиччен. Тепӗр ҫивӗч ыйту Вӑрнар районӗнчен. Пилӗк ача амӑшне хӑйсен вӑйӗпе хӑпартнӑ килӗнче тӑвӑр пулни кулянтарать. Ҫӗннине купалама пулӑшу илмешкӗн черетре тахҫанах тӑрать ун ҫемйи. Анчах вӑл хӑҫан ҫитессин уҫҫи-хуппи паллӑ мар. Заявленисене Вурнарский поселенине ҫырнӑ. Мӗнле ҫунтарсан влаҫ начальникӗсем? Черет ҫитсен лартса паратпӑр теҫ. Пирӗн йышӑннӑ программӑсем тӑрӑх эпир пулӑшатпӑр, пирӗн вӑл тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта иккӗленмелле мар, кулянмалла мар. Тӗп ыйтӑвӗ ҫак вот подрядчик Владимир Анатольевич йӗркеллӗ законпа килӗшӳллӗн тухса пӗтерет-и, вӑлах тума пултарать. Законпа килӗшӳллӗн калаҫ пулсассӑн ҫывӑх тӑванӗ бюджет укҫипе тума пултараймасть тесе, вара иккӗмӗш подрядчик, Юман подрядчик вылясене тума пуҫлать ҫав ҫурта и йӗркеллӗ туса пӗтерсе крышайне лартса ӑшӑ парса пурӑнмасен пуҫлама пулать. Тӑвай районӗн тӗп сыватмӑшӗнче УЗИ аппарачӗ ҫук пирки халӑха тӗрӗсленме Шупашкара ӑсатма тивет иккен. Екатерина Степанова хускатнӑ ыйтӑва Ҫӗнӗ ҫулччен татса паратпӑрах терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗнчи Никольский ячӗллӗ шкул спортзалне санитари тӗлӗшӗнчен йӗркелеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.